Zi zene Rasala, aram zene Onlong, atingkum zene 11, apeu zi zene Lungsangliang, apui zi zene Kinewang, agu weakness zene Ramsaula. I kesu gai rabe sam Matai pura 5 pedum 1 gene 9 kesang. Peireige ru gaibe beloa ge Isua ne samsabe. 11, dadege baudime je ngau lu ze peloa ’mbe pa hang di de lei, zai pa ’ntau lage pe gu kenime dage wang de lei. 2 ge, dadege penui gene samsapat ze penui je seu ze mâ keteilia ze, pe peireige ru gaibe, kapelingbe suigut, 3 ge, chi herui ge kelaksiame I de lei, tinggîm heguangram ze penui gu deseu. 4 ge, desui ze bamme I de lei, penui je tum gai bu deseu. 5 ge, kesei lui lungpungme I de lei, kedei je penui nguaheu gu deseu. 6 ge, kapelingbe ze ’nzei kareime I de lei, penui je kianggeu gai bu deseu. 7 ge, ’nggiasime I de lei, ka'nggiabe penui ngau gu deseu. 8 ge, helung ge ka'nchime I de lei, penui Hera je ngau gu deseu. 9 ge, desei ra tewsime I de lei, penui je Hera name gu gai bu deseu. Amen.